বক্সনগর তিনি যে 495 জনা 495 নুখুংনি 3095 ভোটার আবো বাহাইকে ত্রিপুরা মথাও ফাইকা তামুঙই ফাইকা তাই ত্রিপুরা মথাকে তাঙি বর্ণ ইয়াসাক্ষা বাংলাদেশি ঘুষপেটি হিন্দু মুসলিম Tipra Motha wo thasa ngai tongmani no nugui Looko rokni kaisa chungmung bubagra nije thasa nije na hormung ba Bangladeshi guspeti rok bai thasang laiwani no tuigui de ba sini borok bai borok thasang laiui Bangladeshi guspeti ni khelap khorang pisawani bangui de honoi Looko rok pal majakya ungui wana jagui Looko rokni kaisa chungmung bubagrani thani wo je nukjagui tongmani inkeno Bangladeshi guspeti rok bai thasang laigui tongmani mangno nukjagui tongung khlai Looko rok belai kheno wana jak Looko rok belai kheno bkhawo wan sokmung Looko rokni thani phaikha sini je bubagraba sungno bolama wo tlangani nagi tongkha hanoi Looko rok belai kheno wana laijak belai kheno wan sok laijak sung bo bahaiba nglai nai hanoi sungno bubagra bo bahaiba khainai hanoi Looko rok ni belai nu wana laijak hakheno sini bubagra ba sungno bo bahaiba khaigi tlangnai kha bo bahaiba lama wo hiro nai kha hanoi Looko rok ni belai nu wana laijak bubagrani je himung je wan sokmung je samung tangmung non nugui Looko rok belai nu wana laiyui belai nu kiri laijak tei Looko rok ni kaisa chungmung teibo asaigui tongo je TPF bai Tipra Motha bo bahai khlaigeibo bo ideology no tuilaigeibo thasa unglai manai honoi Looko rok mono buwana laijak bubagrani je nahormung bubagrani je wansokmung je bubagrani ideology Greater Tripura Land je Bangladeshi guspeti rokno ha bagui rojaknai demand enke TPF songni khenno Bangladeshi guspeti rokno reklai rohorjaknai ni demand enke bahai khlaigeibo borok thasang lai manai honoi Looko rokni belai ni wana laijak ideology si gothok yang khelai honoi tei o jaga wo nukjagui tongo ideology si mililai yang kelai borok haini bangai no kok banglai mani bo nukjagui tongo tei salphayo je Tripura Motha ni MDC rok kabang mano haya honlaigui TPF rokno tongmani nukjago enke bonono Looko rok ni kaisa chungmung salphayo omo hai khlaigi haya honlaigui tongo salphayo omo hai khayui salaiui tongo salphayo noksok salayo salphayo bulayo salphayo toklayo salphayo rabar bagan sok salayo salphayo dugan tokro layo khlai bahai khlaigibo chini dofa hamanai chini dofa ba unnoti ungmanai honoi Looko rok ni kaisa chungmung je chini hani nokphang bubagrani je bodol rok omo hai khlaiui violence khaigui tongo omo hai khlaiui chini dofani borok no birma no khikhlaigui tongo khlai bahai khe chini dofa ba unnoti ngai jung bahai khe yoklai manai honoi Looko rok ni kaisa chungmung tei Looko rok ni chungmung je TPF songni thani wo TPF ni je president Madam Patal Kenyani thani wo Looko rok ni kaisa chungmung je bahai khlaigeibo nini je demand gosi gothok yabai bahai khebo thasa ungui manai je nini demand je gothok laimeni BJP bai si gothok laigei tongo honoi Looko rok ni kaisa chungmung BJP songbo NRC khayani honoi no sagui tongo enkalai khali sonsi mililaya khayui sonsi phellayei tongo nirokni sonno je discussion khailayui sonno mimangsa khailai khangkelai nirok thasa khlailayui alliance unglayui tak buskangni
2023 ni je bidan sabha je election no nirok boot participate khaiman no hanoi Looko rok ni kaisa sungmung Looko rok ni kaisa wasokmung medam patal kainyani thaniwo borok kok ksarei tongo Looko rok nirok ni je wasokmung je nirok ni khakamung je nirok ni samung tangmani omo hai khlaigei nirok thasa khlaileyoi je nirok ni mimong sanglaioi nirok thasanglaioi election no boot participate khaima khangkhlai sini borok ni bangoi belai kheno unnoti inglai honoi Looko rok ni kaisa wasokmung Looko rok ni kaisa khakamung Looko rok ni kaisa sungmung